Mengenal hewan dari huruf Z. Zebra, hewan berwarna hitam putih, seperti memakai baju belang. Zebu, sapi, berpunuk dari India yang kuat dan sabar. Zurila, hewan mirip musang yang bisa menyemprot bau tak sedap, seperti sigung. Sander, ikan air tawar mirip pike, hidup di Eropa. Zokot, hewan pengerat bawah tanah dari Asia Timur. Zeneda dove, burung merpati cantik yang sering ditemukan di Karibia. Zigzag salamander, jenis salamander kecil dengan pola zigzag di punggungnya. Toro South American Fox, rubah dari Amerika Selatan yang cerdas dan lincah. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, share, dan subscribe Dunia Edukasi Anak ya. Sampai jumpa.